Richard Baker ydw i, cyfansoddwr o un o 3 comisiwn y newydd ar gyfer Ensemble UPROAR. Ac yr enw fy man i ydy Motet for Accidental Activists. Ers 4 mlynedd, dwi wedi bod yn cyfansoddi cerddoriaeth sy'n cael ei ffurfio gan recordiadau arhifol. Yn bennaf, dwi wedi defnyddio lleisiau ffigurau hanesyddol, ond hefyd lleisiau pobl gyffredin. Mae fy nan newydd wedi cael ei ysbrydoli gan 3 cynghadledd i wasg yn y tŷ gwyn yn Unol Daleithiau yn 1982. Dwi wedi trasgrifio sgwrsiau rhwng Larry Speaks, y lefarydd arlywydd Ronald Reagan, ac Lester Kinsolving, a oedd yn ohebydd gyda Washington Post. Yn yr ail rhan, dwi wedi defnyddio deunydd o'r archif ddarlledu Cymru, a dwi wedi trawsgrifio lleisiau o raglenni radio a theledu Cymraeg am y pandemig AIDS, gan gynnwys o benodau Manylu a Radio Cymru ac y byd a bedwar a S4C ym 1986.